Nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj ywg cov mog thiab tshua sawv daws. Zoo siab hnub no kuv rov qab tau tuaj ntsib nej nyob rau hauv tshooj YouTube Tub Ntsuag Txom Nyem. Yog li ntawd hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg los yog ib txoj kev tu siab ntawm ib tug tub ntsuag coj los piav rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Txawm hais tias ho piav tau zoo thiab tsis zoo los thov nej sawv daws ho zam lub txim thiab. Peb ho mloog ua ke mus. Puag thaum ub, thaum kuv tseem me me, kuv muaj li 4 xyoos, lub sij hawm ntawd kuv los kuj tsis tau paub tab thiab, tiam sis kuv yeej tseem nco txog niaj hnub no. Muaj ib tag kis kuv mus ua si los txog, kuv txiv thiab kuv niam nkawd cem cem kuv hais tias kom txhob mus ua si, tsam nyuj sib nraus los nyuj ho lam tsuj raug. Tsis ntev tom qab no, kuv niam tau mob tau ib tug mob phem uas yog mob qog caj dab. Kuv niam mob tau muaj plaub tsib lub hlis, kuv los kuj tseem me thiab, yeej tsis paub tias yuav pab niam li cas. Tab sis kuv txiv ces yeej nrhiav neeb kho ua txuj ci ua txhua tsav txhua yam raws li peb Hmoob kev cai coj los kho los kuv niam yeej tsis zoo. Muaj ib tag kis kuv tseem mus ua si, kuv nyuam qhuav los txog ntua xwb. Lub sij hawm ntawd peb nyob puag pem roob, yeej tsis muaj kev tsheb mus txog li. Kuv dhia dhia mus ua si los txog, ua li cas pom lawv muab kuv niam rau hauv ib lub luab tab tom yuav luab tawm. Kuv thiaj li dhia dhia los puag kiag kuv niam. Kuv hais tias, Niam, koj yuav mus dab tsi os? Kuv niam thiaj li tau teb rau kuv hais tias, Me tub, niam mob mob caj pas es niam yuav mus kho puag nram Mos Loob nawb, es kuv tus me tub nyob no tsis tsim txiaj hmo, lwm hnub loj tsis tsim txiaj os, tsis paub tias niam mus niam puas muaj txoj hmoo rov qab los lawm. Yog li ntawd, kuv thiaj li tsa hlo suab quaj hais kuv niam tias, Kuv niam, kuv tsis pub koj mus, kuv yuav nrog koj nyob ua ke ntawm no, koj yuav ua kuv niam mus kom tag ib sim os. Tiam sis kuv txiv thiab kuv cov kwv tij lawv thiaj li muab kuv txeeb thiab cia rau ib qho chaw, lawv thiaj muab kuv niam luab kiag mus lawm. Thaum ntawd mob kuv lub siab ib zaj ib zaj, kuv tsuas yog pom kuv niam zaum ntawd lawm xwb. Kuv txiv thiab kuv txiv hlob lawv thiaj li tau coj kuv niam coj mus kho puag nram Mos Loob. Mus tsis tau pes tsawg hmo xwb, muaj ib hmos kuv twb npau suav phem phem kawg nkaus li, kuv twb tsis tau luag li. Ua cas tsis dheev los, xav tooj cua tab tom xa xa xov, xav tooj cua Mos Loob tab tom xa xa xov, thiaj li hnov tsab xov hais tias kuv niam tau tso peb tseg lawm. Yog li ntawd, kuv thiab kuv cov tij laug thiab cov muam peb sawv daws tib tsoog quaj, nyias quaj nyias zom zaws. Hmo ntawd peb yeej pw tsis tsaug zog ib hmos, peb yeej nyias quaj nyias. Kuv txiv hlob txawm los cheem thiab niam hlob txawm los cheem los, peb yeej tsis ntsiag, vim peb hlub peb niam thiab peb nco peb niam heev. Txawm hais tias peb niam tso peb tseg lawm los peb yeej tseem niaj hnub niaj hnub mus nyob tim ntug zos tos seb peb niam puas los thiab peb txiv puas los. Tsis muaj pes tsawg hnub, kuv txiv kuj los txog. Kuv txiv los puag lias peb, kuv txiv thiaj li quaj tsa suab hlo tias, cov me nyuam, txhob tu siab os, nej niam tsis nrog nej txiv los, nej ua ib siab txhob tos nej niam lawm mog. Yog li ntawd, peb sawv daws thiaj tib tsoog quaj mus khawm lias kuv txiv. Kuv txiv thiaj li tau los plhws peb taub hau ib leeg tug ib tug zuj zus. Thaum ntawd kuv yeej tseem me heev, kuv yeej tsis tau txawj hais tias yuav mus kawm ntawv, vim nyob pem roob xwb, muaj tsev kawm los yeej tsis tau txawj yuav mus kawm ntawv, tseem me me xwb. Tsis ntev tom qab no, kuv twb loj, kuv twb muaj li xya yim xyoo lawm, kuv tij laug mam coj kuv mus kawm ntawv. Kuv tij laug hais rau kuv tias, me kwv, koj yuav tsum mus kawm ntawv, lwm hnub koj thiaj li los pab tau peb, peb txom txom nyem, me kwv. Yog li ntawd, kuv yeej quaj thiab kuv yeej tias tsis kam kawm, vim yeej paub ntsoov hais tias lub neej txom txom nyem ces kawm mus los ntshe yuav tsis muaj tus txhawb tus nqa, thiaj li ua ib siab hais tias tsis kawm. Tab sis tom qab ntawd, tij laug kuj tsis zoo siab, kuv tij laug thiaj li rov qab tau los hais kuv tias, me kwv, koj yuav tsum tau mus kawm na, koj tsis mus kawm tsis tas li. Muaj ib tag kis kuv thiaj li txiav txim siab hais tias kawm los kuj kawm. Tij laug thiaj mus yuav tau ib phau ntawv thiab ib tug xom thiab ib tug npiv, ib tug maib mam nthav rau kuv. Kuv thiaj li mus kawm ntawv hoob ib. Xab maim ntawd peb yeej tsis tau muaj hais tias yuav kawm a nub npas los yog kawm preschool na yom, peb tsuas kawm primary school xwb na. Ces tom qab kuv mus kawm, kuv mam li paub tau hais tias txoj kev kawm no yog ib qho uas tseem ceeb heev, nws pab tau kuv ntau yam. Yog li ntawd, kuv thiaj li txiav txim siab mus kawm ntawv. Nyob pem roob xwb ces koj txawm kawm ntawv zoo li cas los nws tsis tau siv nyiaj siv txiaj, tsuas yog thaum koj mus them nqi kawm ntawv xwb. Tag li ntawd ces koj tsuas yog yuav xaum yuav npiv xwb. Peb lub neej ntawd thaum ntawd tseem txom nyem heev, kuv los kuj tseem me. Tsis tau pes tsawg xyoo tom qab no xwb, kuv txiv thiaj li tau mus yuav tau ib tug niam tshiab uas yog niam thib ob los ua peb niam. Thaum ntawd tus niam ntawd muab hais tias niam tshiab ces yeej tej zaum nws hlub yus nws kuj hlub, tej zaum nws tsis xav hlub ces nws kuj cem ub cem no, hais ub hais no rau yus, ua tej qho yus kuj tu siab kawg nkaus. Niaj hnub mus kawm ntawv vas xaum vas thiv ces nrog niam thiab txiv mus pw puag nram teb. Lub sij hawm ntawd kuv txiv mus yuav tus poj niam ntawd los, tus poj niam kuj coj tau tus me nyuam ntxhais los thiab. Kuv yuav tsis hais cov npe no rau peb sawv daws tau mloog, kuv yuav hais qhov dab neeg xwb. Ces vas xaum vas thiv peb mus pw nram teb. Peb daim teb ntawd kuj tsis hais tias teb dab tsi, teb yeeb na, daim teb yeeb. Peb ua ib daim teb yeeb nyob deb ntawm peb lub zos mus pab mam li 20 30 kilomev, kuj yog deb kawg nkaus li, mus ces mus pw lawm xwb. Yog li ntawd, thaum peb mus pw nram teb ntawd, yus tseem me me thiab, yus txiv los kuj yog ib tug neeg nyiam plas tsev nruab hnub hmo ntuj. Txog caij plas kuv txiv Yeej Kwv rab phom mus tom av zoov, mus tua nas, tua kaum tua npua teb lawm. Cia kuv nrog kuv niam thiab kuv niam tshiab nyob thiab tus muam tshiab ntawd nyob xwb. Tej zaum lawv hlub ces lawv kuj pub mov yus noj, lawv tsis hlub ces lawv noj noj tsuag tsuag lawv cia li pw lawm xwb. Thaum pw, thaum koj nrog lawv pw, pw pw txog ib tag hmo, luag saib yus zoo li cas, luag cia li muab yus ntsiab tej niag teg mob tsheej zag, ua rau yus pw tsis tsaug zog, xav txog tu siab kawg nkaus li. Tej thaum kuv txiv mus plas lawm mas kuv yeej tsis los pw li, kuv yeej tseem tos ntsoov saib kuv txiv puas los. Kuv txiv los kuv mam nrog kuv txiv pw xwb, lawv thiaj tsis ntsiab kuv. Tau tsis ntev tom qab no, kuv los kuj kawm tau zoo thiab, ib sij ib qib xwb, kawm hoob ib nce hoob ob, kawm hoob ob nce hoob peb. Thaum kuv kawm pov tsib kuv kuj tau mus nrog lawv xeem nees hiam keej thiab, los yog ib tug tub txawj, tub txawj ntawd tiag tiag thiab yom, kuv kuj tau mus xeem. Kuv kuj tsis tau hais tias yuav tau thib ib thib ob, tab sis kuv kuj tau mus nrog lawv xeem ib zaug, hais tias yus kawm caum ib xab pas thoom yeej tau mus xeem nees hiam keej thiab. Yog li ntawd, thaum kuv kawm tag pov tsib, ces kuv twb muaj li 13 14 xyoos lawm, ces kuv txiv tsis pub kuv kawm lawm. Kuv txiv hais rau kuv hais tias kom txhob kawm lawm, kawm los ntshe yuav tsis tau nom ua lawm, nom luag tej ua txhij ua txhua lawm, es pheej yuav mus kawm dab tsi. Tiam sis thaum ntawd kuv ho nkag siab txog hais tias txoj kev kawm no yog yus lub neej, thiab nws yuav pab tau yus ntau tsav ntau yam. Txawm kuv txiv hais li ntawd los tej zaum tsuas yog kuv txiv txoj kev tsis nkag siab xwb. Tiam sis kuv tij laug mas nws yeej nkag siab kuv kawg, nws yeej support kuv kawg, nws yeej pab kuv kawg nkaus li. Tsis muaj npiv sau, tsis muaj txhuv noj, tsis muaj mov noj los nws txhawm zia rau yus xwb. Lub sij hawm ntawd peb txom nyem heev lawm. Tau tsis ntev tom qab no xwb, thaum xyoo 2005 ntawd, kuv niam tshiab los kuj tau mob plab los yog mob kab phob. Kuv niam tshiab ntawd thiaj li tau tso peb sawv daws tseg lawm thiab. Tom qab ntawd ces peb haj yam txom nyem lawm. Tshuav kuv txiv thiab tshuav kuv tus tij laug thiab tshuav cov kwv yau yau lawm xwb. Lawv los lawv tsis txawj ua teb, cov muam los mus yuav txiv tag, tsis muaj tus pab. Kuv ces mus kawm ntawv vas ntawm thiv ces kuv rov qab los ua teb. Lub sij hawm ntawd kuv txiv los kuj tsis yog ib tug neeg tsheej haj los yog neeg li cas. Niaj hnub niaj hnub haus yeeb los yog lub sij hawm ntawd tseem muaj yeeb ces niaj hnub haus yeeb, yeej tsis muaj tus mus yuav mus ua teb. Tshuav kuv tij laug wb ob leeg ua xwb. Wb niaj hnub mus pauv zog. Tav su ces ib tug los tuav txhuv ua ntej, tsam cov yau los yog kuv txiv lawv tsis tau mov noj. Ib tug los tuav txhuv, ib tug ua teb tsaus ntuj mam li los. Xyoo ntawd kuv cia li tsis kawm ntawv, vim paub tias tsis muaj tus pab kuv txiv ua teb. Tab tom nyob rau qhov txom nyem heev, kuv yeej xav tsis txog tias kuv yuav mus kawm ntxiv li lawm. Tiam sis los rau xyoo tom qab, kuv mam li xav tau hais tias kuv tej phooj ywg luag tej twb mus kawm ntawv tag lawm ua cas kuv thiaj tsis mus. Yog li ntawd, kuv thiaj li tau hais kuv tus tij laug, kom kuv tus tij laug coj kuv mus rau npe kawm mos ib nyob rau puag nram nroog. Yog li ntawd hnub ntawd kuv tij laug thiab kuv thiaj li, kuv Tij laug ev ib hnab txhuv, ev ib nta hnab txhuv, ho kuv ev kuv lub hnab thiab kuv cov khaub ncaws. Kuv tij laug wb nyeej puag pem zos tuaj mus rau nram nroog, siav siav li ib hnub tsaus ntuj ntais mas thiaj li txog. Wb tuaj mus txog nrad thiaj li tau coj kuv mus rau npe kawm ntawv tag, kuv tij laug mam rov qab los, kuv mam li nyob nrad, nyob hauv nroog mus nrog kuv ib tug phooj ywg nyob uas yog kuv niam tais tus tub nyob. Kuv mus nrog nws nyob tau ib xyoos, ces xyoo tom qab no nws ho yog kawm tiav lawm, ces tshuav kuv ib leeg xwb, kuv tsis pom qab mus nrog leej twg nyob. Xyoo ntawd kuv twb kawm mos ob lawm, kuv mam li xav xav kuv thiaj li los nrog ib tug txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd tsis muaj me tub me nyuam, kuv thiaj los nrog nkawd nyob. Tiam sis lub sij hawm kuv los nrog nkawd nyob, nkawd kuj hlub kuv thiab zoo li kuj tsis hlub kuv thiab, vim yus yog me nyuam ntsuag, yus txom txom nyem, nyiaj txiag los yus tsis muaj, dab tsi los yus tsis muaj, yus tsuas yog muaj cov khaub ncaws hnav thiab muaj qhov txhuv nqa tuaj noj xwb. Kuv nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nyob tau ib xyoos, kuv thiaj li paub tau hais tias thaum yus muaj noj ces luag thiaj xav hu yus thiab luag thiaj hlub yus. Thaum yus tsis muaj noj lawm ces luag yuav cem li cas los luag cem, luag kuj tsis cem kom yus hnov tiam sis luag hais tom yus pob tw, ua rau yus txaj muag rau yus tej phooj tej ywg tag nrho. Muab xav los mus tu siab kawg nkaus, vim hais tias yus lub neej ntsuag ces pluag pluag tsis muaj leej twg tsis muaj niam hlub, ces luag yeej saib tsis taus yus. Xyoo tom qab kuv thiaj li tau los nrog kuv cov npawg nyob, cov npawg yaus lawv tuaj kawm ntawv nyob, kuv nrog lawv nyob tau ib xyoos. Ua li cas lawv los lawv kuj coob coob lawm thiab, nrog lawv nyob ces zoo li ti ti thiab. Yog li ntawd muaj ib yim kwv tij Hmoob Lis ib yam kuv, lawv thiaj nyob rau lub tsev pem toj, lawv tuaj ua tau lub tsev me me nyob pem thiab. Lawv kuj tsis pes tsawg leej, lawv muaj li plaub leeg, kuv mus ntxiv thiab ces ua tsib leeg. Tiam sis cov kwv tij ntawd thaum uas luag tau kas yus luag thiaj hlub yus xwb, luag tsis tau kas yus luag yeej tsis hlub. Lub sij hawm ntawd kuv tu siab tshaj plaws, kuv mus nrog lawv nyob twb tsis muaj ib hlis, vim hais tias kuv tsis muaj niam lawm, tsis muaj tus xa zaub xa mov, xa txhuv tuaj rau kuv noj. Thaum twg kuv li txhuv tas ces kuv mus ev xwb. Ho lawv muaj niam muaj txiv, vas xaum vas thiv, ces lawv niam lawv txiv xa tuaj ces lawv mus tos nram kev xwb. Lawv niam lawv txiv xa nqaij mab nqaij nas nqaij noog, nqaij kauv, ntsis, plawv kav theej, plawv toov laj, txhua txhua as thiv luag yeej xa tuaj tas li. Ho yus ces txom txom nyem, niam los tsis muaj, tsis muaj tus npaj rau yus, yus thiaj li nrog lawv nyob tsis taus. Lawv thiaj li tau sau ib tsab ntawv puag pem zos tuaj rau kuv hais tias kom kuv txhob nrog lawv nyob lawm, vim hais tias lawv los coob coob lawm thiab, lawv lub tsev los puv lawm, tsis tau kas kuv lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li tu siab thiaj li txiav txim siab hais tias zaum no yus txoj kev kawm ntshe kawg yuav twm li, tsis muaj tus pab yus, tsis muaj tus yuav tuaj ua ib lub tsev rau yus nyob. Kuv txiv los kuv txiv kuj ua quav yeeb thiab yeej tuaj tsis tau rau hauv nroog. Tshuav kuv tij laug, kuv tij laug ib leeg xwb khwv khwv thiab, nws yeej pab tsis tau kuv. Yog li ntawd, kuv thiaj li txiav txim siab hu mus rau kuv cov dab laug nyob puag pem Npom Keub thiab cov kwv tij nyob ze rau sab Xais Nyab Npaum Lis, lawv thiaj li tau pab ib leeg ob peb txhiab tuaj rau kuv ua lub tsev me me rau kuv nyob. Thaum kuv nyob ntawd, txhua txhua as thiv luag muaj niam muaj txiv, khov kho. Luag tau zaub noj nqaij noj, tau nqaij ntses ci nqaij ntses qhuav noj, tau me nas me noog qhuav noj, ho yus ces tshuav lub lauj kaub thiab qhov txhub xwb. Txawm tias yog kwv tij kiag los luag muaj noj luag yeej tsis hu yus, luag muaj noj luag yeej tsis caiv rau yus. Qhov no yog ib qho kev tu siab. Yus yeej xav ntsoov tias yus txoj kev txom nyem ntshe zaum no ntshe luag cais yus lawm, luag yeej cais yus tiag tiag lawm, luag yeej tsis hlub yus lawm. Xyoo ntawd kuv twb yog kawm mos plaub lawm, txom nyem kawg nkaus. Vas xaum vas thib los yog lub weekend ces kuv nej zaum nej zaum mus ua zog, ib hnub tau 12 phav kij los yog 12 txhiab kij xwb kuv yeej zoo siab kawg. Kuv khwv, kuv muab ob lub as thiv coj mus khwv tau ob peb caum txhiab, ces kuv coj mus ntiav kiag ib qho kev kawm, mus ntiav kiag kawm lej lossis kawm phas xas Askiv. Kuv mus kawm, kuj yog kawm tau zoo thiab. Tom qab ntawd kuv mam li hloov kuv lub neej, kuv mam li los nrog ib tug Meskas nyob tau muaj li peb xyoos, ces kuv kuj yog tias kawm tiav high school nyob rau xyoo 2012, 2013. Thaum ntawd ces tsaus ntuj kuv mus ua hauj lwm rau hauv lawv tej tsev so, nruab hnub ces kuv mus kawm ntawv. Thaum kuv mus nyob tau peb xyoos ntawd, kuv paub phas xas Askiv lawm, kuv txawj lus Meskas lawm, kuv mam li thov tus yawg Meskas na, kuv thiaj tawm mus saum tsev nyob sab nraud. Yog li ntawd, thaum kuv tawm mus nyob sab nraud, kuv mam li mus saum tsev nyob, kuv mam li rov qab mus nrhiav ib txoj hauj lwm ua, uas yog mus ua nyob rau hauv hoom hiam. Kuv ua hauj lwm nyob hoom hiam tau, thaum kuv kawm xyoo ib nyob rau hauv mas lais los txog rau xyoo plaub los kuv kuj tseem ua ib qhov chaw xwb. Kuv kuj yog rau siab ua hauj lwm thiab rau siab kawm ntawv kawg nkaus. Thaum kuv kawm tiav mas lais, kuv mam li rov qab mus pom kuv yim kwv tij uas ntawd. Thaum i lawv tau muab kuv cais li ntawd, kuv mus pom lawv, lawv kuj ua zoo thiab hais lus zoo kawg nkaus rau yus los hauv yus lub siab, yus yeej tseem khaws rawv hais tias ua cas twb yog ib co kwv tij xwb, ua cas luag ho ua tau siab phem li ntawd rau yus. Los txog rau niaj hnub no, es luag pom yus tsim txiaj lawm, es luag mam los ua zoo rau yus. Qhov no kuv los kuj tsis tau chim rau lawv, vim yog lawv qhia yus ua neej xwb. Kuv los kuj tsis tau chim, kuv tseem ua zoo rau lawv li qub. Tom qab ntawd, kuv kawm tiav xwb kuj muaj neeg rub kuv mus ua hauj lwm nrog rau nom rau tswv, ua hauj lwm rau nom rau tswv. Zaum no kuv lub neej thiaj li txawv lawm. Yog li ntawd, kuv zaj dab neeg hnub no kuv thov muab xaus li no. Es peb ib tsoom phooj ywg, nco ntsoov, peb yuav tsum sib hlub, tsis hais yus tej kwv tij tus twg txom nyem los peb yuav tsum tau pab. Peb tsis txhob cais tus phem, tsis txhob cais tus neeg uas yus tsis nyiam. Txawm zoo li cas los peb yog tib neeg ib yam, peb yog kwv yog tij, yog phooj yog ywg. Es peb lub neej tseem kawm ntawv ces peb sib sib hlub, peb txhob ua li zaj dab neeg no es kwv tij los yuav sib cais tsis sib hlub. Txawm tias tus tau lub neej ntsuag txom txom nyem ib yam kuv los thov nej ho rau siab kawm ntawv thiab. Nej yuav tsum tau teeb cai kawm, Tsis txhob ua dog ua dig, tsis txhob mus ua laib ua leeg. Yus txom txom nyem lawm ces yus yuav tsum tau teeb cai ua yus lub neej kom zoo, kom luag tej thiaj pom thiab qhuas yus. Kuv lus thiab zaj dab neeg muab los xaus li no. Thov foom kom sawv daws cov mloog tas tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab ho nco ntsoov pab nias subscribe rau kuv thiab. Kuv muaj lus ua koj tsaug ntau ntau, peb mam sib ntsib dua.